6.3. Achar agus toirt fós agus táimid ag caint mar gheall ar an cheist deireanach ins an cleachtadh sin, ceist 22. Rith Ealaín agus Liam in aghaidh a chéile, so against each other, thart ar an raon reatha seo, around this athletics track. Rith Ealaín ar an imlíne lasmuigh, so that's Ealaín lasmuigh, agus so Ealaín anseo, agus Liam ar an imlíne laistigh. Seo Liam. Tar éis dóibh cuairt amháin den raon a rith, cé a raibh aige a raibh an fad ba mhó rite? So who had run the furthest? So b'fhéidir go bhfuil sé éasca a fheiceáil go raibh an duine a bhí tar éis rith lasmuigh, Ealaín, tar éis a bheith rite. Now, cé mhéad níos faide a bhí aige? Ceart go dtí an méadar is giorra. Ok, so imlíne, Ealaín, sin, bhuel, caithfimid féachaint ar seo. An, ní, ní ciorcal foirfe é seo. So, caithfimid féachaint ar, so seo dronuilleog agus dhá leathchiorcal. Ok, so táimid ag féachaint ar, say, féachaimid ar, ar Liam ar dtús. Dúirt siad Billy anseo, but seo Liam. So an ceann laistigh. So imlíne Liam ar dtús. So tá sé laistigh. So táimid ag caint mar gheall ar seo. Tá dhá leathchiorcal. Ok, so dhá leathchiorcal. Agus an dronuilleog, so an barr agus an bun. So sin, má féachann tú ar seo, tá mé chun é just a ghlanadh beagáinín. So tá Liam tar éis dul timpeall leathchiorcal amháin agus timpeall leathchiorcal eile, so sin ciorcal amháin. Agus ansin tá sé tar éis dul ar barr agus ar bun, so that's 2 80 méadar. Ok, so sin 2 fá 80. So cad é an imlíne den chiorcal seo iomlán? Well, it's 2 pi r. Móide an 170 méadar. Ok, so tá fhios againn anseo go bhfuil sé seo 20 de bharr é seo, so caithfidh go bhfuil an R cothrom le 10 méadar. So 2 pi fá 10 móide 160 méadar. Now, Níl sé tar éis aon rud a rá sa cheist mar gheall ar pi, so úsáidimid an cnaipe ar an áireamhán pi, agus tá sé sin le fáil ar an cnaipe, so ag bun an áireamháin, tá sé ar fáil anseo ag an cnaipe seo, fá 10 i gcumhacht x. Má féachann tú anseo, i buí tá an pi agus i dearg tá an e. So sin an dearg agus an buí Tá pi. So beidh ort cliceáil ar Shift ar dtús agus ansin é sin a dhéanamh chun pi a fháil. Ok, so déanfaimid é sin anois. 2 fá pi fá 10. So 2 fá Shift an cnaipe sin fá 10 agus faighim 20 pi. So tá mé chun é sin a fhágáil i dtéarmaí pi don nóiméad. agus 160 méadar. So tá mé chun cur isteach móide 160 agus ansin tugann sé dom é seo mar freagra 222.831853 méadar. Okay, so sin cothrom gnásach le, so approximately equal to, an méadar is giorra, so táimid ag iarraidh an bosca a chur timpeall an méadar is giorra, so sin 2, 2, agus tá sé sin 5 nó níos mó, so tagann sé sin suas, 2, 2, 3 méadar. Ok, so sin an méid atá Liam tar éis rith. So anois táimid chun bogadh ar dheis chun an méid atá Ealaín tar éis rith. So táimid chun é a ghlanadh. So féach ar an méid atá Ealaín tar éis rith. So, rith Ealaín timpeall an ciorcal seo. Agus cad é, cad é an ga den ciorcal seo? Bhuel, tá fhios againn go bhfuil sé seo 10 méadar, agus tá sé sin 20 roinnt ar 2, so bhí sé sin againn. So bhí sé sin 10 méadar, agus féach ar seo, tá sé seo 4 méadar, agus tá sé mar an gcéanna ná an cuid sin. Ok, so 10 móide 4 méadar, sin an ga den ciorcal sin. So imlíne a líon, sin cothrom leis an leathchiorcal sin, móide an leathchiorcal eile, móide an barr agus an bun. Ok, so sin an leathchiorcal seo, an leathchiorcal sin agus an barr agus an bun, sin an méid atá a líon tar éis, or Alan atá sé tar éis rith. So an leathchiorcal seo, leathchiorcal sin, barr agus an bun. So chun é a scríobh amach, caithfimid an imlíne iomlán den ciorcal a fháil. So sin, déanann sé sin suas imlíne de ciorcal iomlán. An barr agus an bun, tá sé sin fós 80 móide 80. Níl aon athrú ansin. So ansin 2 pi r móide 160 méadar. 2 fá pi. Cad é an r sa chás seo? Bhuel tá fhios againn go bhfuil sé 10 móide 14. 10 móide 14. Sorry, 10 móide 4 méadar sin 14 méadar. So sin é an ga do ealaíon. Ok, so sin 14 méadar. Agus mar is gnáth úsáidimid an cnaipe pi san áireamhán, so cuir isteach anois é. So 2 fá shift pi fá 14 cothrom le, agus ansin móide 160. Agus tá sé sin cothrom le 2 4 7.9 6 4 5 9 4 3 méadar, agus sin cothrom gnéasach le, ceart go dtí an méadar is giorra, So tá sé seo 5 nó níos mó, so téann sé seo suas. So cothrom gnéasach le 2, 4, 8 méadar. Ok, so anois cad é an ceist? Ar fhreagraíomar é? So dúirt sé cé mhéad níos faide a bhí sé? Ok, so arís tá fhios againn gurb é ealaíon rith ealaíon cé mhéad níos faide? Bhuel, ag baint úsáid as, say, na, na freagraí sin. Ok, so ba mhaith liom na freagraí seo a úsáid um, roimh dom é a dhéanamh ceart go dtí an méadar is giorra. So ba mhaith liom iad seo a úsáid. So tá mé chun é sin a chur isteach. So 2, 4, 7, 0.9645943 lúide 222.831853 agus faighim so is é an difríocht 25.1327 méadar so tá sé sin cothrom gnéasach le 25 méadar. So rith ealaíon 25 méadar níos faide. So sin é mo freagra iomlán.